cyfnod clo arall. No! Wel, peidiwch y phoeni. Mae gen i fideo criw celf newydd i chi bob dydd am yr ychydig wythnosau nesaf. Yes! Mae CER wedi rhoi caniatâd i fi i lanlwytho darnau o raglen o'r enw CER I GREU nes I gyfrannu ato fe llynedd, lle dwi'n dangos sut I arlunio neu creu pethau. Dwi'n siŵr chi joio. So wrth I fi bwrw man gyda'n ngwaith I, joio chi y fideos yma. Yn anffodus, byddwch chi gweld fy ngwyneb. Sori! Hwyl! Hai pawb, dych chi erioed wedi trio arlunio gwyneb o'r blaen, a wedyn I ffindo fe'n anodd iawn I arlunio yr un wyneb, yr un person, o'r ochr, neu edrych I fyny, neu edrych I lawr. Ie, mae'n gallu bod yn anodd. Felly dyma un tric bach I helpu chi chydig bach. Ond I ddechrau gyda cylch. Llinell lawr y canol ac un ar draws. Cadwch rhain yn digon ysgafn fel bod chi'n gallu rwbio nhw mas wedyn. Lle mae'r dau linell yn croesi, rowch y trwyn, a wedyn ni 1 a 2 lygad, just uwch ben y llinell, ceg ar y llinell canol, clustia ar y llinell hefyd. Iawn te, falle chydig o wallt hefyd. Ond, sut I droi e? Wel, meddyliwch am y cylch yma fel pêl neu sffer, rhywbeth tebyg I hwn oren. Dyn ni'n edrych ar yr wyneb yn syth ymlaen, ond pan dyn ni'n symud i'r ochr neu I fyny, dych chi'n gweld sut mae'r croes yn symud hefyd. Wel, allan ni'n neud yr un peth ar bapur. Dwi'n bod y person yn edrych i'r ochr, mae'r llinell yna yn aros yn yr un lle, ond mae'r llinell yma yn mynd rhywbeth fel yna. Newch y trwyn, llygad y ceg, yn yr un lle. Felly mae hwn yn mynd lle mae'r llinell yn croesi, llygad, just uwch ben y llinell, naill ochr ar llall, a'r ceg ar y llinell unwaith eto. Beth am y clustia? Wel, cofiwch maen nhw reit ar yr ochr, felly maen nhw wedi symud tym bach. Rhywle fel yna. Gwallt I orffen e, just ar y llinell. A dyna ni, yr un wyneb o'r ochr. Beth am rhywun sy'n edrych I fyny? Wel, mae'r llinell yma rhywbeth tebyg I hwnna. Ac unwaith eto, trwy'n lle maen nhw'n croesi, llygaid just uwch ben y llinell, a'r ceg ar y llinell. Cofiwch bod y clustiau yn aros ar y llinell. Felly, clustiau lawr fan'na. Falle, just tym bach o wallt yn gallu cael ei gweld. Chi'n gweld? Gwyneb yn edrych I fyny. Nawr, siŵr o fod, o edrych I fyny, bys ni'n gweld ffroen yr person. Nawr, mae hwn yn gweithio, dim ots pa fath o wyneb dych chi'n neud. Eto, yr un peth. Llinell fyna, llinell fyna, trwyn, llygaid. Dych chi'n gweld? Mae'r llinellau yn helpu ni I wybod lle I roi popeth. A chlustiau i'r ochr. Beth am wyneb hir? Dweud bod ni eisiau'r person yma I fod yn edrych lawr ac i'r ochr. Mae'r trwyn, lle maen nhw'n croesi. Cofio mae'n sticio mas. Mae'r llyged lan fan hyn rhywle. A'r ceg bach, just lawr fan hyn. Listio fyna, a gwallt. Beth am y wyneb yma? So fel ydych chi'n gallu gweld, mae'n gweithio I bob math o wyneb. Os ydych chi moyn defnyddio pen I fynd drostyn nhw, gallwch wneud. A wedyn, defnyddiwch rwber. A gyda'r llinellau wedi mynd, does neb yn gwybod bod chi wedi hyd yn oed defnyddio nhw. Gobeithio fydd hynny'n helpu chi y tro nesaf, dych chi'n trio wneud lluniau o wynebau.